Iawn ta, nes i ddeud, swn i'n rhoi feast i'r hogia do. A yli be dwi efo chi fama. Cranc brown lleol, lobsters y Fenai, a prawns o'r Fenai. Dwi rioed 'di even bita prawns o'r Fenai blaen, dwi mor buzzing i cwcio hein. Iawn ta, cranc cynta, yn fama, gynna fi bag llawn o gwymon. Nathon ni hel pan oedden ni'n hel y samphire gynna. Mae'r gwymon 'ma yn mynd strêt ar y tân. Waw, fatha popcorn. Mae hwnna yn mynd i creu stêm hallt i cwcio'r cranc. Waw! Ww! Mwy o gwymon. Checio hwnna am ryw chwarter awr. Iawn ta. Lobsters. Dwi am just wneud hyn yn syml. Olive oil ar y cig. Ia, mae hwnna'n ideal fel la. Just ar, sizzle, sizzle. Hwna ydy'r sŵn gorau yn y byd. Waw. Un peth dwi'n lyfio efo bwyd môr, di menyn. Dwi'n neud yn chimichurri i fynd efo'r lobsters, sydd efo chili, parsley a garlic yno fo. Ac i fynd efo'r cranc, coriander fresh a garlic. A top tip fi efo lemons, di chario nhw ar y barbecue. Mae'n turbochargio'r blas a neud nhw lot llai chwerw. A ti'n meddwl, dwi'n meddwl mae barbecue i rioed di edrych mor dda hyn. Fel llun Instagram amdani, ia. Waw. Money shot! Money shot! So, mae hi'n cael o'n rhyw 3-4 munud. A hynna ti isio, ti isio'r gnarly charred bits. Mae hwnna just yn turbocharge fo. Dwi'n tynnu'r grass off i gorffan y lobsters off yn fudur. Ochr y cracan, straight ar y charcoal. Waw. So, wan, Mae'r cracan yn to, protectio'r cig o'r, or charcoals, ond cadw nhw'n juicy. Maen nhw'n cael y menyn chimichurri. Dwi'm yn gweld be dwi'n neud, ia, ond dwi'n lyfio fo. Sorry, dwi'n bach yn excited. So, mae'r lobsters yn barod a'r crancod lyfli yna di stemio i berffeithrwydd. Nesa, prawns amdani. So fama, dwi plancha cast iron hot plate. A rhyw mis yn ôl o'n i'n Barcelona, a ges i un o'r pethau gorau dwi'n roed i bita. Gambas a la plancha, prawns ar y plancha, mor syml. Dwi prawns o'r Menai, so dwi eisiau just mynd Barca style ar hyn. Just olew, prawns, plancha, really boeth, Barca style. Oh! Iawn, really sydyn. Lemon. Chili, garlic. A to, bo tro ti'n cael y chance, cwcio prawns efo pen ar, to, fanna mae'r flavour. Os ti'n sycio pen y prawn pan ti'n bita fo, ti'n bita prawns ar wrong, ia. Mae un o fama, o fanna. What's it called then? Ti'n mynd gorau mynd i lle fatha Barcelona i bita'r bwyd gorau yn y byd. Da ni efo'r cynnyrch gorau yn y byd o fama. Da ni'n gorau enjoyo fo, dathlu fo. A un peth sy'n o'n, ydy'r samphire nath ni hel gynna. Just dros y dunes o fama. So, dwi eisiau cwcio hwn yn reit delicate. Dwi'n eisiau mynd fewn nath nes i'r lobsters chario i hardcore. Hwn yn soft, delicate, give it some love. Bach o olive oil. A dwi jyst eisiau cwcio hyn trwad rhywfaint. Brawn o'n yna, boys! Barod, crunch, hallt. Blas y môr. Iawn ta, platio fyny efo sprinkling o'r prawns y Fenai a sprinkling o samphire. Just i orffan off, y menyn efo coriander a garlic. A na ni. Dwi'n gwybod beth i ddeud. Dwi'n speechless am y tro cyntaf bywyd fi. Hwna just yn unreal. Cynnyrch lleol. Boys, da chi barod i smasho i? Iawn, dwi isio rwy'n ei cario hwn efo fi. Paid a baglu, Siôn. Paid a baglu, Siôn.